Limbano orasyon manen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Uray adda tayo dito'y kimigaw. Pasat tayo latamot, ti lugar adim makalan tayo. Wan tatang, ken sukayan dalat tamat nagiti awat da atalon. Inal daw tulat ta, ama panday jay. Iso na lang, adayon ton ti pagnaadanda. Sa bagay, nalawa dito ikimigaw. Wala po, no umay na dito agbalin mo't na may sa apurok dito ayan tayo. Wen, no adu tayo ton dito agbalin to mo't na purok kimigaw. No kasta, kaya't yun ti singasing ko tatang, apong. Kakadwa tayo matagiti umay makipagnaid dito ayan tayo, nakas pagarigan. Kat si ano gutak, Angelo. Uray siya. Kaya't kumahat nga dadagiti kakadwa tayo nga umay dito apok. Si ano gutak man, no iso ti makita tayo apagsayaatan ti kaadwan. No kasta, mapanak tumanan iji Santa Ignacia. Kat isingasing ko karagiti na oraman, nga umay talangin makipagnaid dito kimigaw. Kumusta tinapanama security agency, honey? Adelantado tinapanaga security agency. Taura mismo at dan binaunda amang gwardya. Kadagit tinabakante aluti iti purog dagiti manalon. Sigurado nga adda manen nga agbuteng dagiti residente ti Santa Ignacia. No adda makita da agwardya ang nakasalikad iti palto. Lagit di agribina. Ti matagda ang mayor ti umawag karniya kagripina. Oh, milagro. Itamampay nga awagan na kati mayor, honey. Sigurado nga da napatigunay nga ibagana. Isuasong badag di awag na. Hello, Mayor! Apay nga ado ti gwardya dito Santa Ignacia kakadwa. Pinagwardyahan natin iso hindi nagtipal-balay may. Anya? Awanan ka mo miya pagbalayan ang ilo. Di kayag danag. Imayak nito'y. Tadda isingasing ko anapintas. Kan nalinak apagbalayan nyo no kayat nyo. Sa dino? Umay kayo nagbalay iji kimigaw nga ayan mi. Oh. Pwede, panawan may naititawag may tita lugar. Ay, hindi mo yung panawan may. Umay yung matlang talunan nagdaawat ka talon. Ngam iji lang kimigaw ti pagbalayan nyo. No kayat nyo. Ay, panunutan ni Boy ang hilaw. Sige. Panunutan nyo nga ron anay bagti singasing ko. Tay ko na kon. Napintas. Kan nalinak ti lugar aking migaw. Baga mamin nakakadwa tayo borog. Tadda papanan tayo into nagsipngat. Ay, sa dino, senyor. Bueno, intay ka di makilaban. Isungado tayo amapan iti kunayo apapanan tayo. No, may pasungal-ngal tayo di pagad. Talaga amapalaban tayo, borog. Ay, sa dino nga menti papanan tayo, senyor. Taapay nga inton agsip nga ti panagtignay tayo ako nayo. Pato abanggis. Tayo patakyasan namin dagiti nauraman ni Santa Ignacia. Tapno awanan buong ti ulok. Anya. Awan matan dagiti babalay dat at mapon. Iso apagtalawin tayo idahan. Awanan ti karbengan dapay ngagtalinaed iti daga. Imbaga kadakwada ti singasing ko tatang. Ngayon panunutan da kanupayan na imbag. Siguro, panunutan dati kinadayo dito'y kimigaw. Iso adi da basta makapagdesisyon. Uwan tatang. Ngayon, awan mat amuda sa bali pagpatakdiran da nga sidag. Isa pa nagkunak.
Mapilitan dan tumatla nga umay dito'y kimigaw. Mama, papananda papaganda iti taot tayo. May samat ang tinabati a gwardya dito mansyon. Mapanda ka no pagtalawan dagiti na uraman nga agigyan pailaan iti purokda. Anya? Katapay nga rin ranada ti kastoy nga oras. Amapan, mama. Agsip nga tan. Tapno sigurado ka no nga dada amin iti purok dagiti na uraman. Mapagtalo da nga taidang. Tapay kumasaan iha. Iti dayjay akaadudaan na pan. Imposible at di da mabugtak idangag talaw. Sa maysa, awanan ti pagturugan dagiti na uraman iha. Sa bagay, angam kuna ni Mari Karitay malam, nga adda ka no nangarami iti temporary a pagyanan kan pagturugan da pailang. Simpergwensa! Day tati saan apangayatan ni papang mo nga agtali na edda pailaang iti mabayag. Iti purokda. Tamken na nga amangan no pagbalin da nga squatter ti daga tayo. Sa may katagtalaw iti purok na Don Plasino. Patwa panggis. Saan nyo ada ka na ito'y? Dagak! Iso ano kung nagtalaw kayo, pumanaw kayon. Panaw! Paiso ka na kayo taginda ka. Pinunta kayo kaditi ng pork, kaditi paparay me. Niyo? Tapagatapandag pa, iti sana na saya. Pumanaw kayon, iti dagak, tawan maten babalayo apag naida nyo. Panaw! Ay, senyor. Kakadwa! Awan ti agputi ka na ko ada pumanaw. Anya ti aramidan tayo. Isa ka tayo nagiti tergasyo. Tatergasin tayo na. Kita man no di da mapilitan na pumanaw no matirgas na. Ay, uwan senyor. Di kami ito pumanaw. Di kami pumanaw. Ura niya di mapasama. Sige! Purwakan nyo idan nititirgas. Alaman no anya ti aramidon da. Sige kakadwa! Ay, senyor, nakasaganan dagiti tergas. Iso nga ron ngay purwak yun niti ayanda. Angelo, apay adi ka bala sumrakiti balay. Rabin, Sarak pa makaturog tata. anya ti pampanonotem? Malaglagip ko man ang dinanang. Anya? Jak narik na ti bara ti pamatig na. Gaputa pimusay, hindi ipas ngay na. Pasol ni Don Placido ti panakatay-tay tinanang mo, Angelo. Kabulanan na. Hindi pilit na pinagtalaw na kami ije San Simon. Oh, Kiyawanan pa ina Don Placido. iti panang kamkamat kada kami ide dagiti pasurot ti kuspag adon. Napaanak adirebeng ni nanan mo. Ngay sunod ang tinakatayan na. Dumtento ti aldaw abalsak day chay adon. Nagtataraydan nanguyat dan burog. Sige, kamaten nyo ida. Papanawin nyo ida ti purok, aging gati makadayuda. Madadamanan ti puting da. Hindi makangagda ti putok iti paldog. Sige, kakatwa. Paputukan nyo pa ida. Napalalon ti puting da. Sige, panawan yun ti purok. Pumanaw kayo amin. Ada tuk-tuk iti ritaw. Diyos ka, ada samat yan umay agpatay. Pumango na, katitinag itayan damikil ka ni Angelo. Nairo ti turog dang agama.
Apo, may kami man. Kasyos na kami. Pampain dagiti ang tuk-tuk-tuk. Ay, ringag dagiti kabalay ka. Ay, Miguel, ang hilaw, agring kayo. Nanang, apay. Ada ang tuk-tuk-tuk itiri daw. Sino kumamot yung may tigas to akaltang tirabi nanang. Mga nararapap yun lang, di ko na yung magtuk-tuk-tuk. At saka talaga. Apong, tatang, apay. Ay, nagararapap saan ni apo mo bro. Una na nga da ka nagtuk-tuk-tuk itiri tayo. Apo, pasang bayan na kami matapo. Ha? Ne, padangag peso. Ay, mabuti nga amapan mangilukat tiri daw. Iso ariniin kayo. Palto ko. Isa ka na. Apay nga inkasan ti paltog mo ang hilaw. Amangan no kabusor da kita. Isa rumbang langag sa ganak. Oh my God. Duata mapan mangilukat itiri daw ang ilo. Agore kay tatang. Siripon pa nga umunay tirig kang tididing no sino da kita ngagtuk-tuk-tuk. Nakadayon dagiti awan balay na dito Santa Ignacia. Mabalin tayo kadimatan ti agawid. Dua talang agawid di mansyon. Agbati dagiti kakadwata ng imay. Taapay, senyor. Masapol at tumulong na pa ilang kadagiti na destino dito yung gwardiya amang bantay di pagserkan kan pagruaran di burok. Amangan! No agsubli dagiti napatakyas tayo nga agindag. Agyaman kami ta pinasangbay da kami matlaang Miguel na nasalod. Uwan, pasensya kayo no di mi ilukat adagos tiri daw. At di mi matnamnamaan nga daw may itikastoy akalta. Tirabi eh. Nanang, kaya man kiti mangipabura kiti na nung tagkapi tayo. Alawan, mabiit lang nga raw kakabsat. Ay, agyaman kami nana. Kakapsat. Sa dino nga rutiayan na kita asawa yun. Apaya puro babae kayong madamin ngay may dito kimigaw. Ay, nabati da dalan Miguel. Tapay. Antada ti agsublimat lang iti purok apaman amakapanaw da Don Placido. Kasta ka di. Agam ti problema. Ang mga no pinabantayan ni Don Placido ti Prokyo. Katinan ipalubos nga da sumrek kada kayo. Tawan mo't lagi ti balbalayo. Naimas ti kape no kastoy nga wanturog. Oh, honey. Saan ko napuutan ti isasangpet yung kaniburog? Kasangsang bed milaw na'y. Awan bolos torog mi Agripina. Kumusta nga rutin na panan niyo? Nagbaligi kami merlangan ng papanaw kadagiti agindagiri ay nang runa kadagiti awan pagtangan da. Sandan to nga tangag subli? Pinabantayak ti pagserkan kan pagruaran riburok. Tapno sandan na baka subli. Tanya kumapay ti sublian da, dento tawanan dagiti pagtangan da. Ang hilaw po. Papayapong, anya ti bagayo? Eh, dagiti asawa, dagiti simangbay dito balay idirabi eh. May damutan dito ikimigaw. Eh, adada ita dita arubayan ang makisarsarita ka dagiti asawa da. Nasaya tayo may daapong. Dito yun ti pagsasaritaan mi. Ngala, ingka nga rudin iti ayanda. Sika ti birbirukan da. Papa, basit langan dagiti nabati iti purok akatalunan tayo. No dagiti langan saan anauram ti babalay dati aday jay. Well, mabilbilang dalangan. Ininot mo't langan na mapagtalaw tayo idaamin, Papa. Kano mapagtalaw tayo kami nida. Awan tumot ng dibong diolog. Ay, Mayor. Mawag kanyak ni Pidot. Anya timbaga na, borog. Awan ka numat lang tinagsubli ka dagati
napatakyas tayo akatalunan nyo, idirabi. Mhm. Isa damdamagan na nung mabalindan ti pumanaw iti purok. Bagam ngagtalinag da pa lang amin ni Diyay. Tama nga no at da makapanunot ngagsuble kadagiti pinapanaw sa'yo. Kakadwa, amok anarikot ti sasaaden nyo iti agdama. Tanapilitan kayo ang nagbakwit. Gapoy ti panang papanaw kada kayo ni Don Placido iti Porokyo. Dantal daw kada kami na dyan Don Placido ang ilaw. Uy, balsan ni. Saan lang da kayo tagtarigagay amang balas ka ni Don Placido? Uray ni Tatang. Gumay gayab-gabmet ti pungtot na kenkwa na. Uray siya. Naitanamet iti barukong ko ti gurak kenkwa na. Gapoy ti pan nakatay day dinanang ko. Bukas na araw, balsan tayo tunay dyan Don Placido ang ilaw. Wan, ngem saan pa ya kadagitoy? Tawan gaway tayo kenkwa na. Uy, Masapol nga isaganaan tayo ti panang singir tayo kenkwa na. Ado na yung tibasol na kada tayo. Talaga nga doon. Ngem saan kumapaya dahil ti panunutan tayo. Nudikat tiyagdama. Iso at isaludsod ko. Mayat kayo kadimot langan. Adito'y kimigaw a lugar mi ti pagnaadan nyo. Huwag nang ilaw. Ay, huwag nang ilaw. Nasaya at no kasta. Tauray no kayat yu ti agsubli iji Santa Ignacia a Porokyo. Sigurado ang nakabantay itan dagiti tao ni Don Placido. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papa, pwede pinagsubli dito yung mansyon dagiti daddo maagwardya tayo. Gabot a pinagbantay ko pa yung langit da. Iti purok dagiti sikot akatalunan tayo. Tama panunot nga tapay lang, dagiti katalunan tayo abinog takyo, anaw raman. Nga agsubli iti nagulo ken nakiron apurok na. Kaya't ko masigurado nga awanan nagsubli. So nga jay pa lang dagiti pinagbatik at tao tayo. Malas at talaga dagiti katalunan tayo, Papa. Tano ka, ano pa nga ibagbagada nga adang ton maipaima kadakwada adaga tayo. Kat isumat ti baligi, apa nagpatalaw tayon kadakwada. Dito'y San Simon. Hello, Manong Goryo. Kumusta kayo anabati dita Santa Ignacia? Anya, taapaya kas kay labalod ako nan. Anya, gwardya dolat tati pagserkan kan pagluaran. Kat awan palubusan da arumwar kan sumrek iti purok. Kasta, sana mabalin da Manong Goryo. Kasano nga ruden dagiti taraken nyo. Kan ti panang taripato yo kadagiti mulayo iti taltalon. Sige, bayan nyo. Pagsasaritaan mi ti problema yo, kadagiti kakadwa tayo, ngay mayan simbang bay dito ayan mi. Kakadwa, agbalbalinin nakaslabalod dagiti nabati a kakadwa tayo iti Santa Ignacia. Tas saan ka na palubusan dagiti gwardya, a makarwarda iti purok. Sana mabalin na paritan day da arumwar ang hilo. Ada na panunot ko amayat ama aramid kadakwada. Anya day tatatang? Mapantay iti balay da Don Placido. Kat ibagatayo kenkwana asaan na may parbengtar aramidin dagiti tao na kadagiti nabatbati a residente ti Santa Ignacia. Sigurado, ni Don Placido ti akin nakamitar aramidin ita dagiti gwardya ijay. Kat agsusubang tayo lang, no iso ti kasarita tayo. Sino nga ro ti rumbang ngayon tayo kasarita ang hilo? Para kanya, nasaysaya at no ni Mayor ti asit kan tayo. Tayo so ti pagpatulungan tayo. Well, may magpeso na ito, ang ilaw. Saya at pa yung ilaw. O sige, no iso ti kunayo. Mapantay nga rod kini Mayor. Tayo so mangibaga kini Don Placido. Ngay pull out na nagiti tao na ijay Santa Ignacia. Agot-ot, isugat ko, senyor. Sige, Borog. Tumaog ka pa eh. Pangikat iti stress. Uwan, senyor. Inton may boss tinagyan ti botilya sang-sangunta. Mapanmunto kitaan dagiti kakadwa tayo.
iti Santa Ignacia, burog. Ewan, senyor. Chloe, Papa, nangibaunan niyo kini Borog? imbaon ko iti Santa Ignacia, purok dagiti katalunan tayo. Anya man ang timapan na ibagay jay. Mapannagitaan dagiti tao tayo. Pambaran na mutta namang kumusta. Kadagiti na batbati arsidente iti burok. Agrek-reklamo da kanon papa. Gapo iti sana pa ng palubos kadakwada dagiti gwardya arumwar iti Borog. Masapol ngawan pa lang rumrumwar. Tamangan wag CCM dagiti sigod arsidente. Ket makikiddan da sumrek. No adda mapalubusan kadagiti adda ito nagarumwar sa danto sumrek. Wana, nga kasano nga rodan dagiti dingwan da papa? Kanti pa ng taripato da kadagiti mula da iti taltalon. Awan bibiyang ko nga uray matay dagiti dingwen daken mula da. Basta iso ti pangadeng ko. Ket awan ti mabalay na rumwar kadakwada iti sumag mamano nga aldaw. Ay, Miguel. Tanda kay matgaya man anapan ken mayor. Kumusta ti pagnayaw? Awagan to kano ni Mayor ni Don Placido nanang. Katibaga na, ngay pull out na nagiti gwardya, iti dayjay apro. At no saan ngagtungpal ni Don Placido? Anya ti addang ni mayor. Pilaan na kano iti kaso no makipinatangken latan ni Don Placido nanang. Ngala. Sa apay ko magaraw taagbutang ni Don Placido. Takaasimot dagiti nabati a residente iti Santa Ignacia. Agbalbalinda na balog. Wan nga rod, nanang. Ay would kayam ni Angelo. Sa dino ti ayan na. Apay nga awan. Di maga si Jeprok. Takayat na makita. Ken makumusta dagiti kakadwa tayo nanang. Mayat-mat no di magas. Maamuan da ito kenkwana. No anya ti kasasaad dagiti nabati a pumurok iti Santa Ignacia. Ay, saan mo ang mabalin ti sumurak iti purok, Angelo? Apaya paritandak. Kaya't ko lang nga kumusta na iti kakadwami iti unag adiyo kayat ida palubusan armor. Isot bilin kada kami ni Don Placido. Pagbalinan nyo idan abalod kasta ka di. Ay, awan ti bibiyang mo. Nukas taman bilang, Angelo. Basta isot ti bilin kada kami ti amo mi. Makabasol kayo. No diyo palubusan ida armor kan sumrek iti purok. Kan lisyan nyo kit din tindalan ko ta sumrek ka. Saan mo nga ipilit ti sumurak? No kayat mo tinasayahan. Magisarsarita ken kan itinasaya at burog. Iso adila mabalin. Pangasim. Tapalubusan na ko na sumrek. Noan niya tayo yung baga kita idamo. Kat saanan amabaliw, Angelo. Iso nga, tinasayat kat agawid kan. Saanak nga gawid. Aging gajak makita dagiti kakadwami ti unag ti purok. Saan ko mga agbalin na natangkan ti olom, Angelo. Pumanaw kan ko na. Kunak ajak pumanaw. Aging gajak makasarita ken makita dagiti kakadwami. Ay, anak ti karasan. Da ito'y sakit dito urayam tapno pumanaw ka. Unaan kan! Damat paltog mo. Pinaltugam ti takyag ko. Naibatakon ti paltog ko. Matay ka! Umay ka burog! Ay, batanak! Di naklangasan! Ay, batanak, Angelo! Sige! Paltugan dak no isot kayat yo. Ngem siguradwak. Una amatay ito'y pan nakapangulo yo. Saan? Di kaya agpaputok. May ramramanak. Ama paltugan. Nupatayan nyo ng ilo. Di kaya agpaputok! Hello, Mayor. Apay nga nawagan dak. Anya ti bagaya. Anya? I-pull out kon dagiti tao kiti purok dagiti katalunak. Patwa panggis. San ka makiramraman iti problema mi kadagiti katalunak, Mayor? Adya, imbay na nagreklamo king ka. Apaya sa nasyak ti mayanda. Andya. Imbagada nga awan maganap da no siyak ti mayanda. Pues, ad-adda nga awan ti magganap da iti ay da kada kayo.
Pahatwa pangkis. Balbalagan na kanudyak papanawan dagiti tao kiti Santa Ignacia ket ipila na kiti kaso. Anya, gaputay tay tibilin ko kadagiti tao ngawan pulos parwarag iti purok. Agilo, kumusta ti daragas mo iti Santa Ignacia? Adda sana na saya tapagtengtatan. Anya, Pinaritandak dagiti pasurot ni Don Placido nang runa na aburog. nung kasta saan ka nakastrek iti purok anang kumusta ka iti kakadwa tayo? Nakastrek akmat lang. Ngam napaltugak ni Burog. Anya, Saan kaya madanagan ta saan na natay? Tilang takyag na ti pinuntaak. Inunak lang. Itay asutan na ti paltug na. kadag iti kakadwa na. Anya tinaramid da. Idinto ta damot amin paltug da. Itay asutan da nagiti paltug na. Ginamatak adagos ni Burog. Kat pinagbalin ko akalasag. Iso nakastrek akmat lang iti purok. Kat nakita. Ken nakasaritak dagiti kakadwa tayo. Ani, amumat nga tatirigat ti agyan iti pagbaludan. Kat saan lakit di nga agang angaw ni Mayor iti naibaga na ken ka. Pato abanggis. Tigat kinabiyangot ita ti Mayor tayo Agripina. Gapo iti ipapandamigil iti opisina na anang ireklamo ken ka. Iso pagawid mo dagiti deploy mo at tao tayo iti Santa Ignacia. Di mo kayat amakaswan ka. Diyak pa'y nakadesisyon nila. Kaya't ko ang makasarita nga umuna ti abogado tayo Agripina. O sige nga Rod, awagam ta kasaritam. Di mo kuman baybayagan. Angelo Apawg, iti inaramid mo kini Burog. Kat kumay kayab kablakit day ti pungtot matkeng ka ni Don Placido. Anya ko manong kasta apong. Sarak ang mabutay. Yak kayat nga at tadakas ama pasamak kan ka Angelo. Awan ko ti dakas ang mapasamak kanyak apong. Iso adi kay kumamadanagan. Liklikam kumangarod payla ang taagpakita kadagiti ka kontrata yaw. Wala pong. Di kay madanagan. Sa anak mo't amak mapan iti kampo na. Oh, Burog. Apa si mangpat kamatan? Ay, kadwak ni Dinaw, senyorita. Tayo so tinagmaniho. Sa anak ama ka maniho. Kapay, kan ano tatakyag mo? Imay niyang hilo ije Santa Ignacia, senyorita. Nagbinara ti saritaan mi. Agin ga nagbinunot kami iti paltog. Kat naunanak. Aniya? Ang damatan paltog ni Angelo. Kat nasigsiglat pa yan ngam iti sika pumaltog. Ay, napatsambala ang senyorita. Ha! Saan ang mabalintay ito nga inaramid ni Angelo? Ay, talaga ajak mapalabas da ito senyorita. Iso nga, ano pagtumat lang da ijay nga Angelo. Anay ko, naut-ut ti sugat ko, senyor. Pato abanggis. Sana mabalinday to ngay naramid dakin ka. Nang runay tinayang Angelo. Ay, talaga kayat ko abalson, senyor. Patayaw kon, nagkita kami pa'y. Tonda! San nagmanalastugan na kastaburog? Tanasigsiglat medlangem sika? Ay, nakatsambala ang senyor. Into nagimbag risugat mo. Ingkay tubirukan. Katibagayo kayat ko akasaritay tinalapat. Anya, saan may apatayan adagos na makita may senyor? Saan? Tamangan nuison tumanan di pa kay baludak. Ay, uwan, kaya't ko mabalas iti inaramid na kanyak senyor. Pues, di ka ritem to ititinakyagan no kayat mo. Bastawan mausar patadam, wendo paltong. Agyaman na. No nagsarita kayon ka ni Don Placido, Mayor. Well, Mayor. Sapal ako mga Rod. Taaramidan natin bagayo. Sige, Mayor. Agyaman ako na iti awag yo. Sige, bye. Sino di kinasarita ang Angelo? Ni Mayor Apong. Anya ti imbagana. Kinasarita na kanon ni Don Placido.
Ket imbaga na. Kasuban na ti illegal detention. No di da pala palubusan na rumwar ken sumrek dagiti nabatbati a residente ti Santa Ignacia. Agtumpal nga ta ni Don Placido. Sa pala ko tayo pull out na dagiti tao na iti purok dagiti katalunan napong. Tapno sumardang matan ti tensyon iti Santa Ignacia. Tatay? No adda tayo diti kasla sumalibo kag tiriknak. Ta malaksid ang nalami iti pulo iti angin nga aggapo iti daya. Ket uni pa dagiti tumatayab ti mangmangag. Udno reta, Angelo. Natal na rito ang lugar para kada tayo. Tadayo ije San Simon. Kat sana nagbiddo tagiti may maten nakikadwa kada tayo dito eh. Wan tatay, angam. Agure kayo man ta. Uminom tayo ti tubog tinyog. Mawawak. O ala, ulim nga ro din da jay adu ti bunga na anyog. Takalugan ta bro. Sana na masapol nga agbannog kayo pa amang uli. Da ito yun ti pang puros ko karagdi bunga tinyog. Naparigreg mo amin ti sangaraay anyog bro. Lain kagaya mapumaltog. Angelo! Ni, dagiti kakadwa tayo ang pagtalaw iti Santa Ignacia Angelo. Imay damot dito yung kat nakita dan tilaing mo pumaltog. Naimas tiarak no kastoy nga dot pakaburi-burak. Pato apanggis. May samot dayjeng ang hilwato manor ngagbalin na kalaban ko. Ngamdiyak ipalubos. Isungay tata na sa babae. Pung ilikon dagdubo asara na. Akayat ng isang dokaniyak. Ati silbon ko. Sino nga tamot da ito'y disturbo nga umawawag? Hello! Hello, kunak! Apayad di ka subungbat. Sino ka disturbo? Mayor, da kayo matgayam. Ladingitak. No di ka mat ngamin simbong batadagos. Anya ka diti pagayo, Mayor, tayo nawagan dak. Andiya. Pilaan na kiti kaso no diyak papanawon dagiti tao kay Santa Ignacia. Ho! Tikat laing mo ang makiraman iti problema ti sabali. Sige. Sige, Mayor. Ibagak ka dagiti tao ngagsublida amin ang diti mansyon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Wen, talaga na sigla ta pumaltog ng hilo. Iso adi tayo nagbidot anang pilikin kwa na pangulo tayo. Notari gagayam ti may sa abanag. Magunod, wano masursurom, baban ti anos, sakripisyo, kan kinarigta. Bayat na naman tumata ni Dipaldog. Tumi kumamal. Nangig mo, Angelo. Gapo iti nakita da kinalaing mo pumaltog. Agambisyon damutan amadan iti paltog. Sige, nagasim kayo. Ipamuspusan tayo. No kasano amadan kayo mat iti paltog. Nasayat, Angelo. Tanoan mo tayo amin ng tagigam iti paltog. Saan na tayo ito na basta may kuspil ni Don Placido? Mapankay di Santa Ignacia. Ket di panaw mo dagiti tao tayo ijay. Anya, naita pa yan, senyor. Bigla matlatan ang nagbaliw ti pangadang yun. Gapo tayo mawag kanyak di Mayor. Kat kunana, ipila nakiti kaso, no diak pa pull out dagiti tao tayo ijay Santa Ignacia. Iso amapan mo ibaga. Ay, unang sana pala makamaneho, senyor. Ayabam ni Talyo!
Taysot ka doon, mamapan. Isot ang drive. Sige, senyor. Kami nga rod ginitalyo. Mama, papanan natalyogan burog. Nagdardaras na matarimuar. Mapanday di Santa Ignacia, iha. Tanya manan ti mapanday ba nga ijay? Imbaga ni papang mo, nga i-pull out dan dagiti tao tayo ang nakabantay, ijay. Anya? Imawag namin ni Mayor. Kat kuna na apilaan na ti kaso ni papang mo, no di na payla i-pull out dagiti nakabantay at tao iti Santa Ignacia. Talaga piangot mo tayo dyan, Mayor. Huwag nga ro di ha. Iso ama sursuron unay ni papang mo kankwana. Mayat ko man lumaban tumanan ni Papa, kas Mayor. Nariyatan ang mga abak ni papang mo, iha. Nadadailan ti reputasyon na. Tida kayo ti lumaban, Mama. Ko nga isman ti sumrek iti politika tanagulo, iha. Wan angam sipot awan ni Papa iti turay. Kasta tayo matlay kuskuspilan dagiti agtuturay, Mama. Talaga kasta. Ngam oray. Ta saan da tayo abas tamay pamaba? Gapot kaado ti sanikwa kan kwarta tayo. Sa bagay, nabilaglat ta ti kwarta, Mama. Tangtangadan dagalata, no amuda abak nang ka. Anya ti ko na Miguel? Ambisyonan mat dagiti kakadwayo aman nalaw ama addaan damot iti paltag. Wala nang. Apalan dati kinasiglat nga ang hilwa pumaltog. Iso ako na di apo ko yo. Ngay pamuspusan na no kasano madan kam amin iti paltog. Saan, Miguel? Adda agumulo ti biyag tayo, no adda amin paltugyaw. Panagkunag, nasaysaya at no adda paltog mi amin, anang. Iti kasta, saan na tayo ton abasta may ruruman ni Don Placido? Anyat ko naman ang guryo. Pinaikatan ni Don Placido dagiti tao na dita porokyo. Nagsayatan no kasta. Siguro, nagbutang iti sa ukan kwa na ni Mayor. Ngay darum na, no di na pala papanawon dagiti tao na dita Santa Ignacia. Sige, manong guryo. Bayan, tayo bagagto ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti nagdapatan dito kimigaw. Sige nga Rod. Bye. Angelo. Dapat kinasawam iti cellphone. Ni manong guryo tatang. Impadamag na. Apinol outan ni Don Placido dagiti tao na iti porokda. Anya? Ne. Nagsayaten no kasta barok. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa tayo nga addan dito ikimigaw. Numamuan da dayta nga impadamag ni guryo. Lakit di tatang. Iso na lang. Ta saan dalat ta mabalintag subli iti porokda. Ta di mutlat ta kayat ni Don Placido. Ang mapatakdaran dagiti nabakan ti alote iti dagada. Agulimag kayo kakadwa. Agulimag kayo. Tada na pinta sa damag nga ibaga kada tayo ni Angelo. Imawag itay ni Manong Guryo. Kat imbaga na. Apinul outan ni Don Placido dagiti tao na anakabantay iti porokyo. Yeah! Mabaling nga rin sa mablay. Anya? Impagarup ni Mano dito'y kayon kimigaw ngagnaed. Ngaysot pagpatakdaran yun karay ti balbalayo, kakadwa. Alami, lagi tinapapatag, panag ijay, gamit may. Dito. Kunaklakit din no ibabawi yung tiagnaed dito'y kimigaw. Sige, di yung arudan baybayagan ti mapanijay. Tapno saan kaya amamaliman. Masapo lang makasubli kayo matlang dito kimigaw. Dami nandito'y mansyon dagiti tao tayo, senyor. Pinagbantay yo iti porok dagiti katalunan nyo. Ibagam kadakwada nga gridam dalad tayo ti panangbantay dati ti mansyon. Ewan, senyor. Masaludsod ko man kaya. Anya ti plana yo iti ibagbagada. Nga adan to may paima at titulo ti daga kadagiti katalunan nyo. Naalakon dagiti nagnagan dagiti bagbagada amay kan. Kadpasi ka dagiti nauraman iti babalay da a pinagtalaw tayo. Yan nga ro tita tipla na yo, senyor.
Tay ko nakon, nga uray anya ti mapaspasama. Niya kay palubos nga damayawat kadakwada pasat tinagak. Unang kalaban nyo ti gobyerno, hindi yulat tayo palobos. Ako na ayaw. Nga ada maipaima adagayo kadagiti katalunan nyo, senyor. Uray! Sana ka mabutang. Iso nga isagana yo di lukan taintay jay headout. Kaya't ko makasarita dagiti kakadwa. Dapay lang panagsakit ti sugat ko, senyor. Ha? Siyang tondag maneho. Tay tamot ngamin. Tagkup-kupasan ti kinasiglat mo. Iso ang naulan na kadayjay nga anghelo abimunot ti Tibaltog. Ama, napananda pa pa kan Borog? Adda ka no kamiting ni papang mo. Iso arimwarda ka ni Borog. Asino? Diyak po, tadi na matimbaga. Ipalubos tayo kadilatan ama agaw dadagiti dadto maataltalon tayo. Kunan ni papam. Nga aging gaaddaangas na. Kat di nanto ipalubos nga adda may paima kadagiti daga tayo, kadagiti katalunan tayo. Wanang, adamat tanim pangrok at itimaseknan nga opisina. Apabor kadagiti katalunan tayo, mama. Uray, iha. Saan tayo basta itadlatan ti anyaman apaset ti taltalon tayo? Ilaban tayo matikarbungan tayo? Kagadwa! Dumngag kayo anay bag. Nadamag yumat nga tan, apinul out kon dagiti kadwa tayong agwardya iti purok dagiti katalunak. Amin dagiti napagtalaw mi kadaburog a katalunan. Diyako ni palubos, aso kayin da pa itinyawat ko kadakwada dagak. Senyor, saan tayo lakit di ang mabantayan amin apasat ti kataltalunan nyo? Gaputas sobra ti kinalawa na. Talaga nakapso ti otek mo, Borog. Ado ti pamuspuson. Tapno saan na nagamulwan dagiti tao wenno dagiti katalunak ti dagag. Anya pamuspusan, senyor. Patayin yo ti asino man na makita yo kadakwada kadagiti na pagtalaw aman nalon at tumapog iti talon ko. Anya? Tapno agbuteng da amang talunan kadagiti dagak. Senyor, nukasta ti aramidan dagiti tao tayo. Gitda kayon tulat tati mapabasol ang mastermind kadagiti pamapatay nga iwayat da. Saan? Tagpamarang datulisan? Weno saan kat dragadik? Kat napagtripan dalang tipimanay. Weno saan padung paranday day tinukan tapno disgrasya ti muna nakatayan nagdipiktima. Anya? Ado ti mabalin na pangliklikak Borog. Ket santo amay raman tinagan ko kadagiti may wayat na pamapatay. Gail, alis tumat dagiti na pan ni Santa Ignacia. Nakasubliman na dagiti na pan. Imbaga nga minanghilo kadakwada nanang. Adi na orayan tinasipnget a panagawin. Apong, tatang, Ah, napinta sa damag. ne, Kawawag kanyak ni Mayor. anireta baro. Inton lawas na kanon ti parang ipaima ti maseknan nga opisina. Kadagiti titulo ti dagaan agraryo. Oh, pudno ka direta ang hilo. Uwan tatang, naitati imbaga ni Mayor. Oh. Apong, Ne, apay nga sangit kayo matinanang. Di kay ka rin maragsakan nga dan nagapuanan mi itinabayagan nga ilablaban mi apan nakagraryo tinaga ni Don Placido. Ama, anak ko. Maragsakan ak. Luha ti ragsak ti panagarimay ang dagiti luha. kakadwa, imawag ni Mayor. Ket imbaga na, adag itinagasat nga umununa a benepisyaryo iti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno ket awaten danton dagiti titulo ti daga a may paima kadakwada. No pa'y basit kayo pa'y lang nga napagasatan. Ket naragsak kami latta di pa'y nakagunod iti lablaban tayo kakadwa. Tayo ti kamaudyanan na, addan makita ang nagapuanan tayo. Ay,
Yaman ka na kayo, Miguel. Ang hilaw. Di mayalat kada kayo itabaligi yo. Kat baligi tayo amin kakadwa. Mama, adakon. Oh, Kat, ada ka di matlang tayong pagatag ko kan kay, ha? Adda, mama. Nangin na matimbagayo abayad na. Saan na bali? Tinapatag kat nakagatang ka. Wan, mama. Kamamuyo ka di ngay tagawid ha? Katiti Santa Ignacia, tinagna. Anya, apay nga itsay tinagna, midin to taad-ad dayo. Nambarak mata na nang kita kadagi tinabat-bati a residente iti Purok, mama. Oh, anya nga rod ti aramiden da, itay malabasa mida. Agdadayada iti balay da Goryo, mama. Anya, agkasangay ka di dayjay aguryo, tako na mga agdadayada nga oray basit dan nga agkakaaruba. Awan ti nag-birthday, mama. Ngam ko na tinagsaludsud akalakay. Ari ng bakan dati kaaddan ti beneficiaryo ti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno kadakwada. Anya ti aramidan tayo. Agragragsakan dagiti katalunan tayo. Gapo iti katdanton may paima kadakwada abukod da adaga agamuluan. Agribira, di ka uray agdandanag. Bay amlatta nga agragsak dagiti jaski katalunan tayo. Tay palubos tayo kadilatan amay paima kadakwada dagiti daga tayo. Relax ka lang. Tay kunakon, bayan tayo latay da nga agragsak. Pabusuyan tayo ida. Anya ka diti planom? Urayan no anya ti sumaruno ama pasama. Miguel, inkamada ni Jay San Simon. Miguel. Dimot na alayo amin na naya dagiti gamit yo iti panagsubli yo iti kalman iti sigo da Purok yo kakadwa. Well, naalami amin na. Katapay nga roda ko na yung agsubli kay manan ni San Simon. Tingka may agasikasun dagiti mula kandinguan may. What? Miguel. Un gaya man niya. O sige, in kay nga rod kakadwa. Ngam di kayag baybayag. Kenalan yun ton dito'y dagiti taraken nyo. Tadi pa'y iso apam panunutan nyo iti pagtalunan nyo. Hello, Dado. Anya ti bagam ti mawag ka. Anya? Adda sumagmamano aman nalon a pinagtalaw tayo ti adda iti kataltalunan minutaltalunan da. Pato apangkis. Saan na mabalin? Aramidin yung tibilin ko. Sumapol kayo kadagita na pagtalaw aman nalon. Ngagbasak-basak pay lang di tadaga. One. Nga magannad kayo lang. Yak kaya't nga damatiliw ka na kayo. Sige. Bye. Senyor, asino di mawag? Ni Dado. Tayong padamag na nga dadagiti pinagtalaw tayo aman nalon. Anapan ng istimar pa'y lang kadagiti mula da iti taltalon ko. Nga uray no pinagtalaw tayo idan. Anya, talaga anatang kanti ulo da no kasta, senyor. Wan nga rod borog. Iso nga imbagak kadadato nga aramidin dati plano tayo. Tabareng numabuting ton dagiti daduma na pagtalaw aman nalon. Ngagbasak-basak iti daga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Napanan ni Tatang. Napan mati Jason Simon apawk. Na inawis ni Pasyo nga agburas da ka dagiti natenda, ta aglabos da ka naong. Kasta? Kunak no saan anapan iji San Simon? Apay ka di apawk. Wano, ada papanan nyo kinitatang mau. Ibagak ko ma, amapan kami agsangat iji karayan. Tanakitak, pimigsa ti ayos ti karayan.
Gapoy ti panagtudo na di surong iti kalman. Ni panyonggan si Violet tante ayabam apok. Sige Apong. Nagarugit din ti bunga dagiti taronggan sitaw mo, Pasyo. Organiko aganagan ngamin tinusar ko karag timulak Miguel. Talaga amay mayat ti organiko aganagan nga usaren. Iti kasta, saan ngagbalin anal sumunay ti daga? Ha? Anya da dya putok kinasok. Napaltugan, Nicolas! Nicolas akadwa tayo. Napaltugan. Nagado alamas tinagin na. Dandanin nagudwar ito timba ng ipakbwak. Anilaw! Anilaw apaw! Ni Apong agtartaray amang pukpukaw kanya. Tumakda nga ko. Ang talakit di pa damag na saan na sayaan. Tapang imay dito karayan. Nagawa na konsensya tinang patay ka Nicolas. Sino tinakita yun ang paltog ken kuha na tatang? Saan mi nakita tinang paltog ken kuha na Angelo? Nakangig kamilatan iti putok. Kat nakita mi, anak kusbo Nicolas iti ayan tinuang na amadamangay papaharap na. Saan nga ta? Nga damanin pa kay naigan ni Don Placido iti dahito napasamak agreement? Mamuan tayo to, apama na malpas ti investigasyon na iti pulis. Ngiti ko na yung mama? At naman na napasamak ka pamaltog dito San Simon? Wan iha, kat may sa aman nalon tinapaltugan, wano na tayo. Unay matan? Manipod sana na ni Papa ti Mayor dito'y San Simon. Nakadadumatan di mapaspasamak a pamaltog dito'y lugar tayo. Saan lang mapatay ti agrarayra dito'y ili tayo? No di kat pati droga, karnaping, kidnapping, robbery, kat naduma payak kita ti kinadagas. Daytat pakakitan na nakapsot ti liderato ti Mayor. Kan ti hepe ti pulisya dito'y ili tayo mama. Ay, mayat kumano ag kandidato manan ni Papa. Kunakmet asaanan ang mga bak ni Papang mo. Tanadadailan ti record na. O, di ta kayan tong arudan, mama. Kasanong arudan dagiti negosyo tayo? Adda kami mat kini Papa mangkita? Bahala, adalag tuwa na imbag. Mayat, no labanan yun to ti agdama ita ang Mayor, mama. Tabarang mapasubli tayo ti sigod a kinabilag tayo dito'y San Simon. Hello? Hello, Don Placido. Sino ka? Nalipatan niyo kanimanan ti boses ko, Mayor. Miguel? Agyaman ak no may busisan dakmetlangan, senyor. Anya ti bagam tapay ngay mawag ka. Ada lang damagat. Tanya ti damagam? Ada ka di tao yo pinusgan nyo amang bantay karagiti taltalon nyo, senyor. Niya? Patwa panggis? Tapay damdamagam lay na. Masaludsod ko lang. Kaya nakpayasilwal ka na giti sa ludusod na. Hello, senyor. Dengdeng ganda ka di. Apay adi kayo mo tinagsaon. Wan, dumdum ngegak, Miguel. Apay nga ro dadi yung sumbatan ti saludsod ko. Awan yung baong ko at taok amang bantay. Itinalawa ang kataltalunak. Nga baguray ka man, apay nga minadamdamagam. Kapoy tinapasamak ka pamaltog iti sakop ti nagayo, senyor. Niya? Patapom ka di manan nga dapa kay naigak iti dayjay anabasamak? Agdamdamagak lang, senyor. O sige, awanan ti saludsoden. Bye. Pato, pangkis. Anya, inawagan nyo ni Don Placido, tatang? Wen Angelo. Aring ko na. Numaban ni itak babaan karagiti sa ludsod ko kinkwana. Ngam nalay nga si mong bata. Anyat sinaludsod yung kinuha na tatang. Sinaludsod ko. No aday mbaw na tao na amang bantay karagiti talon da. Ket, anyat insungbat na. Kunanamot nga awan kano timbabaw na. No kuma imbaga na nga da. Posible at tao na tinang paltog kinikulat. Sige, Boroga. Tumagay ka ba? Ay, uwan, senyor.
Tiloko, Miguel. Tiyan mo na siguro kat mabanitan na kadagiti sinaludsod na kandak itay, brog. Ay, anya nga minti dinamag na kada kayo, senyor. Sinaludsod na no adda tao ngagbambantay kadagiti talon ko. Anya. Naimbagak nga da. Sigurado asyak manan ti atapan da mastermind. Iti pan nakapaltog ti may sa kadakwada. Iti tingat kataltalunan. Ay, sanda nga mo. At tao tayo tigan man, senyor. One. Sabay na kumata mabutangan dagiti duma ama paridjay. Kumusta nga tante resulta ti investigasyon dagiti pulis iti panakapapatay ni Kulas? May papan kano iti utang tikit kita ni dagiti pulis. Posible. Nga iso ti poon tinang patayan daki ni Kulas nanan. Aniya? Apay, ado aya ti utang daya a Kulas? Aro gayam tinalimod nga utang na nanang. Gapo iti pa nagsugsugal na. Ay sus, kay tuyan ti kungkonak. Ngano sugal ti gapunak. Nalakalaang ama ka utang dagiti sugataw. No iti agserbe iti pamilyada. Ay sus, nagrigat da ama ka utang. Pudno rin ako na yun, nanan. Mano ataw aya ti nakautangan ni Kulas. Aduda ka no, nanang. So akayat nga imbitaran amin idaragiti pulis. Baring no adda kan makalap da nga impormasyon, may papan iti panakapapatay. Ado mo ten tinagawangan niyo kakadwa. Kaputa, enrugida ka no pa lang. Ito'y bigat tinaginom, senyor. Kurang pa ikit ya, senyor. Aniya? Kurang pa itinainom yo, idinto na lang buraro kayong. Ay, kaya't mi pa, senyor. Imbag lagi din, tadabalon ta, burog. Sige, ibabamitilugan ta itin mo kadakwada taglemes da, aging kay ti maburarog da iti osto. Angelo, sigun iti investigasyon lagi ti polis. Posible nga utang ti makagapu iti panakapapatay ni Kulas. Kasla sa anak amamati tatang. Anya, tapay. Gapo tadag iti bagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Awan mo't kapasidad da pumatay. Pagkunam, akasta. Dagiti bagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Padadamat lang ang sugador. Wala, bareng no addan tumutla pa naglawag ti amin. Inton makasarita dagiti pulis dagiti bagbagada anak kautangan ni Kulas. Saan nga taatao mo't lang ni Don Placido tinang patay ka ni Mang Kulas? Dahil tamot tim muna ana panunot ko. Ngam no isumanen ti ibagata yung atapan tayo. Sigurado akas lagal buro tumanen abulkan. Mabit lang tatang. Adda umawawag. Asino rin? Ni Mayor. Kasta ka din. Wala, sung batang maro din. Sigurado nga dalaki dinapatang nga ibagana. Papa, saan nga samat lata malapdan dagiti napapanaw akatalonan tayo? Amapan ka dagiti taltalon ta? Gabo kadagiti mula dati rason na mapandapay laang iti ay iha. Anya nga tanong kasari tayo dagiti mailaw ang tumanan? Amapan ka dagiti taltalon ta? Tanya kumati baga kadakwada. Di bagayo, nga awanan ti karbangan da idje taltalon da. Ta inikat yung matan ida akatalunan tayo. Pato abang kisanan, panggabwa ko ma. Saan ko nakasarita pa ida? Kasigurado nga adala nga rumswa, tisaan mi apagkikindawatan. O, di ba iba nga lang tangarod idan? Nga uray agsubli-subli da amapan kadagiti taltalon da, papa. Adda pampanunutak nga ramidan tapno sumardeng dan na mapandyay. Anya, papa? Ladingitak, ngemsan ko pa'y laeng amay baga. Timawag ni Mayor. Imbaga na.
Ngayon ton bigatan ti pan nakayaward dagiti titulo ti daga kada kayo. Wan, kat sapay la kuma, tayo ti sana mabayag. Adu pa ti maagraryo apaset ti kataltalunan ni Don Placido. Ay, anya ti kunayo ana panunot yo, senyor. Tapno sumardengan dagiti napapanaw aman nalon. Amapan mangsarungkar ka dagiti mulmula na. Dadahilan nyo dagiti mulad da burog. Tapnawanan sublianda. Anya. Wan, kasta ti aramidin nyo. Honey, Oh, abay agripin na. Oh, anya ti bagam takas taon na iti apuram ngay masinag. imawag ti abogado tayo. Kuna na nga inton bigatan ti pan nakayawat ti titulo iti daga kadagiti na pagasatan. Anya? Saan na mabalin? Riagi palopos agripina. Honey, uray anya apay ti aramidem, kat saan mon amalapdan ti pan nakayawat dagiti daga tayo kadagiti katalunan tayo. Riribukag di panagbiag na agripina. Saan ko pagtalnaan ti kararwada? Anya ti kunayo, senyor. Dagiti umawat ti titulo ti daga inton bigat. Ti iyon nami adadaalan dagiti mulada, senyor. Wan, takas lagumay gayab-gab ti pungtot ko. Kadagiti umawat iti dagami. Ay, adon ataw-tawan ti panangilablaban da nga adda maagraryo adagayo, senyor. Kat italaang nga adda baligi anagunod da. Kalpasan tinaunday a panawan. Pato abanghis. Andaman magunod da abaligi. San kulat da pagtalnaan tibiyag da burog. Anya. Riribukak tibiyag amin dagiti makaawat iti daga. Miguel, ay na, nakaragragsak ang nagrubat dagiti na panimawat iti titulaw. Wananan. Sino kumangamin mo ti saan ang maragsakan? Idintutad dan makuna kabukbukudan da adaga? Kaanon tungatamot ti panakaawat mo anak ka. Da kamin to kanumutan ti sumaruno nanang. Katsapay la kuma iti Diyos, tasaanan ang mabayag. Ti cellphone mo anak ko, wada umawawag. Ni mat guryo to yung mawawag. Nga ti bagana. Sumbatam, tapno mamam. Adalaki din na patid nga ibagana tayong mawag ka. Wananan. Hello, guryo. Apay nga mawag ka? Anya. Dinadahal dagiti tao ni Don Placido dagiti mula dagiti napan imawat iti titulo. Sana mabalin na ito eh. Sige. Umayak dita Santa Ignacia. Itamot lang. Sige, guryo. Kastapay. Anya ti imbagan ni guryo anak ka. Dagiti kanut tao ni Don Placido nanang. Dinadahal da kanut imula dagiti napan imawat iti titulo. Anya? Unay daytan. Awan lat konsensyadan anang dadaal ti mula dagiti manlalaw. Mapanak iti Santa Ignacia nanang. Tay nakitaan tinamsaakan da iti mula dagiti kakadwami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, papanan ni Papa? Tadamat traveling magnari mo, Kanimat Crispin, di nang i-drive kan ko, Umatender iti 3 days business forum, iha. Sa dino, Mama? Itala yung bagana kan ko, dayta, papanan na? Nabayagan nga muna. Ngam ga po iti kaado ti pakakumikuman na iso na di na naipagbagakan ka. Kasta? Sa bagay,
Talumat langal daw ti kaawan ni Papa dito'y balay. Wan iha. Kan pambaran naman tan nga galiwaksay. Gapot kaado aparikot tayo. Naglaka makapungpungton. Ay, madam. Ni senyor, sa dino tayan mo. Napanidya Manila. Adda tendara na business forum. Apay, di na ka dinaibagakan ka? Ay, saan madam? Tiamok na awan papanan na nga dayo. Adda ka di pinaaramid na kada kayo arumbang ko mga i-report mo kan kuana? Ay, ada madam. Syaklatan ti pangibagam. Tayawag ko kan kuana inton madamdama. Ha? Nalpas mintin bilin na kada kami madam. Adya timbilin na nga ramidan yo. Ay, ti panang dadaal may timula dagiti dati akatalunan nyo. Anak kaala iti titulo ti dagayo. Anya? Awanan ti apitan dagiti manalon ama panimawat iti titulo. Dinadaal mi amin dagiti mula da. Kas mandar ni senyor, madam. Nasayaat no kasta. Uray kaskasano. Makabalas kami matlaangan kadakwada iti panangagaw da iti datuma pas ti dagami. Ay, buwan madam. Aguray ka man burog. Masaludsod ko man. Anya ti pinangdadaal yo kadagiti mula da. Ay, impasaksak mi dagiti luglugan tayo, madam. Anya? Ay, wan madam. Kat awan nagmamaayan dagiti mula da apagay kada natang agraman dagiti mula da apakuan. Nadadal da amin, madam. Mayate na rami diyo burog. Ngam ko na ti asawak. Saan nga agpatinggala ang ditati aramidan yun to burog? Anya kumati aramidin may pay, madam. Sakbaya pimanaw. Kat kunana abantayan yo dagiti taltalon mi anagraryo. Kat awan ti palubusan yo kadagiti manalon a makasi dagijay. Anya, una nga madam, kukwadan. Tanagraryo nga rudan dagiti taltalon nyo. Kunati asawak, nga aging ka iti si bibiyag. Kat awan to kano apulos ti isuko na kadagiti taltalon mi. Talaga sana mabalin kakadwa. Nga miyoray tayo da ang hilota sa tayo ito agtutulag. Noan niya ti umno nga aramidan tayo. Uray kat kunada nga si Digdan. Ne, huwag nga peso. Addan ti jeep ngay narkilada ang nagluganan da. Atang, anya pa nang dahil itong inaramid na giti pasurot ni Don Placido. Dinadaal da timula da giti kinuyog mo anapan imawat iti titulo ti nagabaro. Lalabas daw na yan. Sana mabalin dahil itong inaramid na. Tayo na dimansyon. Saan kayong agdarasudo sa mapan kakadwa? Tamangan no adda may sagmak. Kabayang kami ng tip-tipan. Tayo hindi ka naman. Sang-sang ka may sadan anapan ang hilo. Igawid mo ida. Napunuan dan tatang. Agawid kay latan iji kimigaw ta suruta kida. Umayak met. Sana mabalin na da kayo lang ti mapan ije mansyon. Anya ti ko na yo, mama? Saan na tangay palubos ni Papa? Agamuluan dagiti manalon ti naagraryo adaga tayo? Wan iha, taimbilin na pa'y ti panang bantay dagiti tao tayo. Mama, nayawardan ka dagiti manalon dagiti apas ti daga tayo. Kada mga not adalahang arumswa ti parekot, na tayo ipalubos agamuluan da. Tay ko na ni Papa Miha, nga aging ga si bipiyag, kat awan to apulos ti isuko na kadagiti daga tayo. Ala, na kayo ti makamo? Ngampanag ko na, no bantayan dagiti tao tayo, tinaagraryo adaga tayo. Tumaod lakit di ti dakkal aparikot. Apay nga ta, kaawat matlaangan ti sumangpag kadagiti agama. Ay, Diyos ko, iladakas, nung napanunod na tinapani mansyaw, kadagiti pada ta aman nalaw. At ang dakas na napasamag kadakwada. Ay, Diyos ko, saan ko
Tara pahayin nyo ko, Madam Miguel, kan dagiti kakaduada. Di iyo ka di ipalupaws, nga adadakas ang mapagtengda, Diyos. Ininawag tayo ng Placido! Kakadwa, saan kay ko mga agdarasudos? Ang mga nudakdakas ti ibunga ti iumay tayo dito, ngam ti pan nakadadal dagiti mulayo. Makabungkol kami! Don Placido! Romuar ka taglilinawag tayo! Don Placido! Mama! Mama! Oh, apa iha? Anya ti ibagam? Ay, dagiti man nalon. At dada di terwarti gate. Kahit da ka na makasarita ni Papa. Anya? Ibagam ka dagiti gwardya agraman ken burog tapapanawan dayda. Tiyo ka di mapan kasarita, ida. Ni papam ti kunada kayat da makasarita. Isu asaan ang masapol asyak ti sumango kadakwada. Luktan nyo to'y gate! Kat parwaran nyo ni Don Placido! Kaya't may makasarita! Awan ni Don Placido. Dapat na Manila, tadain natin dara na business forum. Saan ka mamamatay? Parwaran yung tiamo yo, burog. Ay, talaga ka di kayo makauawat iti sao. Kunak lang arodan nga awan ni Don Placido iti mansyon. Tanapan ni Manila. Di kang pumanawag yung di kang magkasarita ni Don Placido! Makambo kayo. Basta yung bagakon nga awan ni Don Placido iti mansyon. Period. Saan ka nulata kahit nagiti man nalon ti pumanaw, Mama? Kan, intugaw da pa yan nagiti dadumay ti sangwanan ti gate. Simperkwensa! Talaga adi dapat yan ngawan ni papam dito'y palay. Ipapilit na kanulat na kasarita ni Papa. Talaga natangkan amin ti ulo da. Ingkay la kasarita idan, Mama. Tabarang mo da kayo ti patsyanda. Sige, rumwarak iha. Kat kasaritak ida. Ay, madam. Sana mamati dagiti manalon nga awan dito'y mansyon ni senyor. Iswa di da kaya ti pumanaw. Simperkwensa! Talaga di na makaaw-awat. Natangkan ti ulo da. Yan yung atano. Paputukan maidan. Tapno mapilitan da ng pumanaw. Saan? Ta mga numapandaman ng agipulong iti ipagpampanakkel daw na yung mayor da. Kat tayo manan ti agbalin adakas. Ay, bayan tayo kadilatan ida itigit. Aging gaadi da maumang agur-uray, madam. Rumwarak. Kat kasaritak ida. Ay, sige, madam. Umay kayo nga rod, tarumwar tayo. Kakadwa! Uray agmalmalum tayo sa ngagur uray di Tirwarti Gate. Kat talaga di tayo mauray ni Don Placido. Pudnon sa ti bagbaga ni burog, nga awan di tamansyon ti kayat tayo akasarita. Isa baliwan tayo tulangan ti umay mangsidir ka ni Don Placido. Ilam-lamang galang ang lo! Miguel! Saan may nga ilumlambang ti asawa? Kanya ko matiga po nga ilumang may kada kayo. Tagarupan niyo kadi akabutang na kaya sangwan ti asawa? Parawan ninyo nga rin na, senyor! Parawan yun! Simperkwensa! Talaga adi kay makaaw-awat iti sao. Namin na anon nga imbagami nga awan dito'y mansyon ti asawa. Tadain natin dara na business forum. Narigat may apatsyon ti bagbagayo, senyora. No awan ti pamanaknak. Pwes, aguray kayo nga rod, tawagat, numamati kayo. Sige man Paramidin nyo, senyora. Ah, hindi. Adabay kit text na kanya. Hanggang madamdamak to na basaan. Adabay post na iti natin dara na business forum. Adto'y ti ebidensya tapno mamati kayo nga awan ti asawak dito eh. Kitaan nyo! Uwan nga agpaiso ang hilo. Pudno nga'y matindar iti business forum. Kakadwa, awanan ti rason tapno aguray tayo. Agawid tayon. Tapod no gayam nga awan ni Don Placido iti mansyon. Senyora, agawid kami nga magsublikam tumatlaang.
Tapno kasarita mi iti nalapat ni Don Placido. Gapo iti panang dadaal dagiti tao yo. Iti mula dagiti kakadwa mi. Ay, agyaman na. Sinumpot kay mitlaangan, Miguel. Ang hilo apaw. Namalman kay matasimbang part. Gapo tanapan kami de balayda Don Placido. Nanang. Anya? Ay, kunak ko payanapan kayo. Kahit anya nga raw tinapasamak. Saan may anatano ni Don Placido apong? Taday na tindaran na business forum. Apay nga raw na namalman kayo lata simbang part. Gaputa di kam namati adagos ngawan ni Don Placido iti balayda, nanang. Aging nga da impakita pamaneknek ni Don Agripina at talaga nga awan iti balayda ti asawa na. Saan kayo kuman mapanan? Tapno maliklikan ti saan anasaya at apagdaang. Pagsubli kami to. Tapno may pagsadag iti kakadwami tinalaos asakit kinakam da. Iti panang dadaal da karang iti mula da. Uwin ang mga nung adang tumanan may sagmak kada kayaw. Nanang, no di mi kasarita ni Don Placido, amangan no adun tumanan ti dadailin da amula dagiti manalon. Isu ana say-sayat no income to makilin nawag kinkwan. Buwan, honey. Sanda basta mamati nga awan ka dito'y balay. Imbaglakit din ata da impost mo nga aktibidad yo dita business forum yo. Kung hada nga agsublidan to inton makasangpet ka. Ay na, honey. Talaga saan amay ladawan ti pungtot da kadagiti nadadta ilamula da. Malawanan, makamukan to kadakwada inton sumangpet ka. Ni Burog? Aday ti garahe. Madamang agkarkarwas iti lugan. Maawagam tulatan. Uray kat nakabulsa matlatakan kwa na ti cellphone na. Okay, sige nga rod, honey. Agan-anad ka dita. Bye. Matungpal kas bili nyo. Barog, Okay. Bye. asin na di mawag ka na ka? Ay, ni papangyo, senyorita. Anya timbaga na? Imbaga na abantayan mi dagiti taltalo nyo anagraryo, senyorita. Kunana at mi ipalubos asukayan wenno taripatuan dagiti nakaiyawatan iti titulo. Saan nga tangad at dalang arum swat itensyon no kasta ti aramidan nyo, Burog? Ay, isumat tibidin kada kami ni papangyo, senyorita. Katrambang laang atong palon mi. Sigurado lagi tingag pungtot dagiti manalon a benepisyaryo ti card. No diyo ipalubos at taripatuan da. No anya ti mandar kada kami ni papangyo. Kat iso ti aramidan mi. Nakasagana kami amang ipostay ti biyag mi. Kakadwa. Good. Uray dinadaal da nagtimulayo. Saan dan amay babawi adagayo ti sigod nga abangan nyo kada Don Placido. Tada kayo ti imuna anapili a benepisyaryo. Angelo! Angelo! Anya ti bagayo tatang? Kwa. Imawag kanyak ni Goryo. Kat adamanin saan anasaya at ngayon bagana. Anya reta tatang? Daburog ka nagiti kakadwa na. Nakabantay da kano ka nagiti taltalon. An na agraryo. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.